Sut fydda ti'n disgrifio dy hun? Gweithgar, tyddynwr ag oriog. Pam dewis gosod y gadair fan hyn? Wel, am gwestiwn gwirion, so sy'n ma'n rhaid i chi edrych ar olygfa. Cwm Dilyn, da ni gyda llaw. Mae'n lle hudolus. Mae'n le dwi'n dŵad yn aml. Fyddai'n dod yma eistedd i fyny ar y graig y fyncwm. Mae yna lecyn perffaith. Mae yna gadar mewn ffordd wedi cael ei naddu mewn i'r graig. A mae'r cefn jyst ar yr ongol iawn fel bod chi'n eistedd nôl a sbio lawr am y dyffryn am y fyrio. Beth yw dy farn am y cyfryngau Cymraeg? Fel sy'n Mr Picton yn dweud, trist iawn, very sad. Da ni mewn dipyn o bicil ar hyn o bryd, dwi'n meddwl. Dwi ddim yn genfigennus o'r prif weithredwr newydd a'r swydd sgynno fo i flaen. Ond da ni'n eitha ffodus ar hyn o bryd fod y theatr Gymraeg yn eitha iach. Crispas, Sobyn ar Smeiliaid neu Bryn Fawn ar band? Sobyn ar Smeiliaid, dwi'n meddwl, dim bod yn byd yn bod ar Bryn Fawn ar band, lle fel band. O'n i fwy cyffyrddus fel perfformiwr yn cuddio tu ôl i bersona Sobyn. Y peth gwiriona i ti erioed i wneud? Wel, mae yna ddipyn o hein i ddewis ohonyn nhw, ond mae'n debyg, mae dangos ym mhen ôl wrth gamu allan o awyren mewn gwlad fwslemaidd. Dyna ddim syndod, mae wedi'n gysi fy arestio a bron iawn i mi gael fy hel allan o'r wlad. Atebion sydyn. Teledu neu theatr? Canu neu actio? Canu. Hefo be oedd Harry'n chwarae? Wel, ie, cwestiwn da iawn. I gloi, sut brofiad oedd y gadair i ti? Brofiad dymunol iawn o ystyried yr olygfa a'r tywydd a'r cwmni hefyd. Diolch yn fawr.